Öncelikle herkese merhaba. Kanalda yeniyim. İnşallah takipçi sayımız büyür. Farkındalık oluşturmak adına. Birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Öncelikle hayvanlar konusuyla ilgili. Lütfen sokak hayvanlarına eziyet etmeyin. Lütfen koyduğumuz mamaları, su kaplarını dökmeyin. İçlerine taş doldurmayın. Lütfen hırpalamayın hayvanları. Bu dünya sadece size ait değil. İnsanoğlu hırsın o kadar büyük ki bu hırs seni nereye götürecek bilinmiyor. Topu topu 2 metre kumaşla gideceksin. Yani atın olsa, yatın olsa, katın olsa hiçbir şey götüremiyorsun. Onun için lütfen gereksiz hırslara kapılmayın. Ne hayvanlara eziyet edin, ne birbirinize eziyet edin. Lütfen sokak hayvanları için bir şeyler yapmaya çalışın. Her mahallede herkes kapısının önüne birer kap su ve yemek koysa bu hayvanlar aç kalmaz. Köpekler aç olduğu için insanlara bir şekilde saldırıyor veya havlıyor. Aç olmasalar o kadar ürkek ve cana yakınlar ki kedilerle beraber kedilere hatta yemek verirken kedilerin yemeklerine karışmamak için saygıyla kenarda bekliyorlar. Bunu bizzat tecrübe etmiş bir kişiyim ben. Lütfen Allah'tan korkan hiçbir şekilde hiçbir canlıya zarar vermez. Ne olur zarar vermeyin. Bir şey göstermek istiyorum. Bu Gemlik Belediyesi'nin sokak hayvanları için yapmış olduğu bir şey. Tabii ki sadece kova yapmakla da bu işin altından kalkılmıyor. Hayvanseverler olarak biz yetebildiğimiz kadar yere yetmeye çalışıyoruz ama herkesin imkanı o kadar kısıtlı ki canla başla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama çoğu zaman yeterli olamayabiliyoruz. Yaptıklarımız da maalesef insanlar tarafından zarar gördüğü için gerekli amacına ulaşamıyor. Bu kovalardan dünya kadar dağıttık, su doldurduk, mama koyduk içlerine ama ertesi gün gittiğinizde hiçbirini bulamıyorsunuz.